Nagpamati tayo, kailangan nga dawatin tayo, iti Diyos Ama, ang nakabalin di sa amin, iti sirib, maggapukin kuana. Taiso, iti napapatag, nga tanda, ken intayo panagsukimat, gapu, kadagiti linaon, iti Biblia. Tati, panagtrabaho tayo, kailangan nga agmula tayo. Pag nga digiti daduma, iti panakaawat dalaeng agmula laeng nga apiten ken may panggep kadagiti nainlubungan laeng abanag at taraon iti lasag. Digita iso kailangan tayo muti intayo panagbiag tapno ada apitin tayo ken ada taraon tayo nga ipauneg tayo. Ngem no may panggep met iti panagpamati dagitoy ngay na ibagbaga gapo iti panagmula. So digitoy tintayo panagsuksukimat panagbasa kadagiti adda iti linaon iti Biblia. Isu iti mula tayo gapo iti sao nga sumrek iti panunot tayo. Dayta iti kinunana tadigiti apamaneknek a mabasa iti Marcos 4 iti 14. Iti agmula iti sao. Isu dayto iti naibagbaga ngayon tayo imula gapo iti napateg anayin spirituan apalawag ngagturong sa dingato. Tadigito iti kinuna idi ni Apo nga Jesucristo gapo kadagiti pangarig gapo iti sao. Dayto amabasa iti Matthew 13 iti 34. Amin dagitoy insaw ni Jesus kadagiti pangarig kadagiti adu at tao ket sanda akasaw ida no di biig a pangarig. Isu digito tinna impalpalawag idi gapo kadagiti adala na idi tapno maawatan da ken adda apitin da ngagturong iti Dios. Ta kinuna na iti Matthew 13 iti 35. Tapno matungpal idi iti sinao iti mamatu akon kunana lokatak to iti ngiwat kadagiti pangarig ipalawag kunto kadagiti banbanag anay limang manipod iti panakabangon iti lubong. So dito iti na ibagbaga ngayon paganet-get idi nga po nga Jesucristo gapo iti palingiwan-wan na kadagiti adalan na. Iti Marcos 4 iti 33 ken kadagiti adupay akasta a pangarig impalawag na kadakwada iti sao kas mabalin na adenggen. So digitoy isu nga digitoy tintayo alaen kadagiti pangarig a palawag ngadda iti linaon iti Biblia. Iti Marcos 4 iti 34 ket saan a nagsao kadakwada no saan abiig a pangarig ngem ni si Soda ibuksilan na amin dagiti adalan na. Isu nga digito ibuksilan na no kasano ti panangiwan-wan na kasano ti panangitid na kadagiti sasao anay spirituan ken nagloryaan nagturong iti Dios. So di kita tinasken ngayon tayo amwen so kimaten kadagiti kay papanan na ket agyamanak no maawatan nyo digitoy akay papanan na. Iso ngay papabok ko gapo ti Facebook online Bible study tadigitoy iti kayat na nga ipataros ken alaen kadagiti umiso akay papanan na gapo kinapo nga Jesucristo tadigito tinna sinagsagaba idi gapo tirigat na gapo itayat na kada tayo ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin so amin. Amen.